Tu ne sors qu'à la nuit tombée, comme les rats, les chats et les monstres. Tu traînes dans les rues. Tu te glisses dans les petits cinémas crasseux des grands boulevards. Parfois tu marches toute la nuit, parfois tu dors tout le jour. Tu es un oisif, un somnambule, une huître. Tu te sens peu fait pour vivre, pour agir, pour façonner. Tu ne veux que durer, tu ne veux que l'attente et l'oubli. Tu ne rejettes rien, tu ne refuses rien. Tu as cessé d'avancer, mais c'est que tu n'avançais pas. Tu ne repars pas, tu es arrivé. Tu ne vois pas ce que tu irais faire plus loin. Il a suffi, il a presque suffi. Un jour de mai où il faisait trop chaud, de l'inopportune conjonction d'un texte dont tu avais perdu le fil, d'un bol de Nescafé au goût soudain trop amer, et d'une bassine de matière plastique rose remplie de noirâtre où flottaient 6 chaussettes, pour que quelque chose se passe, s'altère, se défasse, et qu'apparaisse au grand jour cette vérité décevante, triste et ridicule comme un bonnet d'âne. Tu n'as pas envie de poursuivre. La nuit, ta chambre te protège. La banquette étroite où tu restes étendu. Le plafond qu'à chaque instant tu redécouvres. La nuit, seul au milieu de la foule des grands boulevards, il t'arrive presque d'être heureux du bruit et des lumières, du mouvement, de l'oubli. Tu suis le flot qui va et vient de la République à la Madeleine, de la Madeleine à la République. Temps mort, passage à vide, le désir fugitif poignard de ne plus entendre, de ne plus voir, de rester silencieux et immobile. Les rêves insensés de solitude, amnésique errant au pays des aveugles, rues larges et vides, lumière froide, visage muet sur lesquels glisserait ton regard. Comme si, sur ton histoire courte et rassurante d'enfant sage, de bon élève, sous ces signes évidents, trop évidents de l'angoissance, les traits au crayon sur le chambranle de la porte du cabinet, les diplômes, les pantalons longs, les premières cigarettes, le feu du rasoir, l'alcool, la clé sous le paillasson pour les sorties du samedi soir, le dépucelage, le baptême de l'air, le baptême du feu, avait depuis toujours couru un autre fil, toujours présent, toujours tenu lointain, qui tisse maintenant la toile familière de ta vie retrouvée, le décor vide de ta vie désertée, image en filigrane de cette vérité dévoilée, de cette démission si longtemps suspendue, de cet appel au calme, images inertes et floues, photographies surexposées, presque blanches, presque mortes, presque déjà fossiles.